بسم الله الرحمن الرحيم. 124-нчю дарс. 58-нчи аят Нисадан. Бу аят эсгере женнет агьлулар да, жагьаннамныкин эсгерди алды аятда. Женнетде нечик бола? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Амма Аллагьу Таалагъа инанып ва яхшы амаллар да этип юрюгенлер, биз оланы гийирербиз женнет бавлагъа. Оьзю шо бавланы, къалаланы, уьйлени тюбюнде оьзенлер юрюй деп айта. Гьали дюньядагъы уьйлени тюбюнден оьзенлер юрюсе, не бола? Гёчюп гете. Онда олай тюгюл. Ва шонда даим къала. Дюньяда нече уллу къаланг болса да, къоюп гетесен янгыз къабургъа. Онда буса гетмежексен, шо сеники даимлик. Ва шонда къатынлар бар, таза деп айта. Гьали гетген дарсда шариатда охудукъ гьайызны гьакъындан, гьар нас затдан. Гьар нас затдан, гьар чирик затдан таза деп айта къатынлар да. Шу дюньяда болагъан сув яраву гелип, гьажаты болуп, башгъа къан гелип, шо бири де, эргиши болсун, къатынгиши болсун, болмажакъ. وندخلهم ظلا ظليلا. Дагъы да Аллагьу Таала айта: «Мен оланы алай салкъынлыкъгъа гийиремен, гюнню къызыву шо салкъынлыкъны тайдырмай», — деп айта. Ал дюньяда салкъынлыкъны гюн гелип тайдырып къоя тюгюлмю? Онда салкъынлыкъ битмейген кюйде болур. رزقنا الله, Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Гьали гюн тайдырмай деген заманда, онда да гюн боламы дагъы? Вот вопрос. Гюн тайдырмай, неге тюгюл эсе, гюн ёкъ саялы. Аллагьу Таала Къуранда айта чы: «لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا». Онда, женнетде, гюнню гёрмес деп айта. Гьа, ярыкъ болажакъ, нюр болажакъ, бары арив болажакъ, амма гюнге гьажатлы ёкъ. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.